CJ. Then now the fiase. I'm say daily graphic. Wow. Yanko. Graphic na no pay. Ekita me na anopay and sama wode aba no. Eye bebrebe. I hate to say eyi yoko gari no emu niema bebrebe senso salad mu niema bebrebe. Ensi anopay wo ba mane enra wo mampani ko Bank of Ghana. Ekokosra wo mo kohwe wo mdwumadie no sede emu niema esitie na afi depositors ya wo mo esika kokekamu ene anamon a sikakrabia kase batan no ebetu na wo mo betumi de asoso eniema no na wo mampani wo chese sa sikakrabia hodo no savings and loans ni ade no a eguguguye no nyina no ene ye ken wo se wo mo frase a ye aka just ye chere say CJ ye chere say nipa ade no be 95% de savings and loans and micro finance wo mo ensensem depositors no mo kwa hokoka mu ye twa wo nyina aka ye twa ene chere say nipa ne de aka swapa wo se ye twa 95% ya ne say de aka no swapa pa we asem do say no credit nti me ye kase na wo say GN Bank wo mom call ho no DK wo mu nyina wo yete wo nka Heritage Bank ne wo mom keke ka wo so be 53 firms and I say be present wo yente wo nka say indeed asemo mampani kan no kre se best 95% depositors no sabre they are settle wom na yenya na saade na chese ne asem na mpani kan ebetumi akase ane ena CSOs no civil society organizations no ena eka bi kire amanyofoi omo se anya hwe no emfri sabre ya bosumi ye ba besimu no enko ne mienu so na chese campaign no ne mu ayehye ne mu yehye saade a ene no so no omo fa enema entutu ye sikasem mu de no said the choir ye faso ebo campaign hoka ene ade na emsa no pe cry ka se bo ne wom ebinum timi bo ka no ebo bosia gigi nkrofo sika na omo dia campaign omo wi a na je sese ne oba afa na oba betene ka wo enti wo ba ne nye Ghana fo no wo ba bedwene wo ho na no na civil society organizations no wo mo kan se campaign no emusikasem no ne financing no yenhwe na yenhunu se yenkogigigi nkrofo sika bia ma ne be kwa wi eche na abeda ne Ghana fo so ka de se ekọ ye Ghana timemufo ho no na fe ebu afa nkwanta efrisa fe ene wo mo eba be pre ate wo mo ka enu nti eho ensem so eno no ena vaco board nso eche se womo ede niema tutu yie pa na no na pani dankanamwa ena wo che se abaye ntwane ne enkohwe vaco a bebia niema keka kono eno nso so adwuma no eye asinitrase na board chairman ede ma vaco Dr. Henry Benya ena ode atodwa wo che se womo aye nhihye bebre se so mbetimi de age vaco afri eka ene se de adwuma no enema enkoyie no na vaco parties ye trom adwumen ese gubie mu a ne chese yasemu nipa no nam vaco panya wo manu aduane se de na eho ye hye as se udru eye vaco a enema enkoyie enema nkoye ose NDC time former president Mahama time no komuye ya say wo mo sign a revive vaco biem na minim ne esa koso biem afei adwuma no esan esini trust biem enti board chairman say wo mo de nhye guakwam a wo mo de ebetoto ne meye anopai graphic ensem oso no ye bebrebe na ebreni nti de ebebo so enie Yamfa Ghanaian Times the Bokrata into aso Ghanaian Times the Bokrata say Ghana Armed Forces Nyame omadrum ama omunya posifo womanya pickups makomakunum Sanitation Ministry any Zoom Lion ene kabo mu a wode kas na kwa akwache wom wei eye aposifo ne asrafo a wo asante mantam se wode bebo mpempe ahwese abonefosem ebekofom ewon potem ho na wo se Ghana Police Service ena afei Ghana Armed Forces wo mu de omade hwede ene kwato dwa se wo mu hiamoa ene se nyame omadum a emmoa kodu wo mu aboboaro na CJ ade bi koso wo ma Ghana mu ha no mu a
de bia metwe am mpanifo adwen si so na em so omo nhwe e wo ho obeti na individual bi wasi police station e de ache police service e wo ho yese abrofo bi na no China for be che Ghana police service computers ene ba bia wiase keka kono e individual si police station na sa wo de ma security agency a sa individual no e betima ache na de na kwa akoto sa cells wo no mo a unsa ne ka ba ya den se ye chi obi tum na ne wafa se bitum na se okoho no mo a unse na sam ka no be ye den megidi se ebraso se ye be mini nioma bi na ye bok police fo ne asojafo ho ka ye be ma yankase ya fa to ye ho so san se wo mo ye oman no ho bambo Mame kwa homa no so na Daily Graphic story ekua wo ye CCA say be 95% of collapse savings and loans hello, good morning. Hello, CJ. Mine Me pa cho kwakwese di ni freti asama. Kwakwese di. My friend office open. So some we are so my friend. Ana pay boko. Anya boko sa. Dey na say. Aduma ma ye be nsia di oni ni me ne me yere. O ti ase. Mitio. Ana obi e be na Mexican na nyoma nkoye na me diska no ko Milan. Almost 3 million Ghana cedis. Sika sign? Almost 3 million Ghana cedis. 30 billion, almost 30 billion. Hey! Let me hear it. TJ, some that 10 o'clock. Na boy 11 o'clock, many times in the video. Here, Misika. Again. The Piamucha. My tongue, Adam and Koya. Almost catch them, say, Scano. So the Italian trust in the Panama Mammy half. What to be that? What do you say? Never you go with you, Penny, if I now call ya, one so 1 mile half. No, my PWC, my boss, we are working with ya, my son, PWC, Price Waterhouse Coopers. Bema, Yabutre. Yes, but on Bema half. Penny, Yabutre. E mo ba ne mansa ma me ne be ma ni kan kasa ma me ne oba ma me ne be ma ni be ma otin kan me what mean kan what mean kan now so call PWC Air Price Waterhouse Coopers and almost so be ma half text message no buy na me dey call bank ana bank ni tell me say that who need to me pay dia yen transfer na yen fill form na me san for confirm na o mo yen start payment mame Jim FM BMC so mame o say bank be na o dey say sky kwato e Midland Savings and Loans Midland Savings and Loans Oma working bibia and be speaker bibia ho. Hey, yes, Abani, I no propose so am de bema mu. If the money is maybe there 1.5 million Ghana cedis, they are about to give me half. The rest, I see. This is to my wife. Na ana half no opani manjene sa ana. When you say master. This year my nka the akufa do boga na makoda ho say omkume brekun. Jim FM Me am sika o. My own money. Mame no yeren kasa. Daddy. Mame no yeren kasa. Hello. Oba. Abutre. Opa Ede. Ya na makuma kwete. Ade oba besia. Memra na menya djuma na mi ko to banka. Mama diska obi anka ho hwetira ya ka o nka ho hwetira. Wo ba translate so mo so matua. Menya kafra ade.
Bibia be yi. Why? Okay. Mamenda mase ni fancy ya. Asemo. Juma fan. Nyame mo abotre na megidi say aba abontin so say aban behwe na. Yes say oye. Say ebeto abontene Bank of Ghana pays all depositors. 95% depositors of collapsed microfinance companies settled. Also paid. You see? And it doesn't have gas any pana can is almost no. Say it's me a ni pay na 95% there and it's like a kasi any webi. Now obi sika no say as 30 million was 30 billion. Yes. And I just am telling you. Yes. Was it 3,000 Ghana? No. 30,000 Ghana cedis, right? No. I said 3 million Ghana cedis. I said, can 30 na this one more yes and one who akoma beti CJ wo de eno no nkwamodie no ya de beba na me ka me twe adwen si so say oman no ma ya ho bambo hia no to the extent say a police fo soldier fo hia bibia fire service fo hia bibia aban nyama wo mo onye woni brem na ankrankran amfa nto wo mo ho so amanone fo adoyefo NGOs amfa nto wo mo ho so NGOs eye biankeye ankrankran ye biankeye na mo nkaye ma ankrankran fa na ho ode no enkosi school dan onkosi ayaresabia na se base ye de ahobambo no so ema ya bona fode se obia timi ye bi ma wo mo a ebeye kakra no na asikafo bi yentimi nka wo masem o mayi mu wo de fasan baabi enso to a ebi nka wo de fasan baabi se me wo sikasi police station chemo na wo kyena mo be kye me se mo asan de mi akwa akotum wo hwe yi papa police obetimi ayesa me ti se e wo se ye ma ye na kwa me na maseni enfensi ha okay wo de na wo twe no abo obepam me so ma sima ba akope ma me na etiefo madofo nyina vote of thanks hu hia pa aseda hu hia mi pese be bodin na maye mfomso nipa ba ko a mebo ni din mema mi sister makisi edu adwene ode bra me we de ma me watanua no nkuma akese manwimpo nwie entimi do bibia se wona ede